de las virtudes y de los vicios de Concepción Cabrera de Armida, porque es el Señor el que da la sabiduría, y de su boca procede la ciencia y la sensatez. Él reserva su auxilio para los hombres rectos. Es un escudo para los que proceden con honestidad. Estamos viendo los vicios opuestos a las virtudes de humildad. El séptimo vicio opuesto a la virtud de humildad es orgullo. El orgullo es el padre del escándalo y la soberbia es la madre del orgullo. Este vicio o pasión del orgullo lleva consigo infinitos males y miles de pecados se derivan de él. Es el orgullo el aliento de Satanás y su propia substancia, todo su espíritu, es decir, todo él se compone de esta sustancia de orgullo. Es el orgullo un levantamiento constante del corazón que busca las alturas, pavoneándose en ellas y viendo a los demás desde ese pedestal, bajos, indignos y despreciables. El orgullo es un denso humo que levanta y envuelve la imaginación entre vanos y ficticios nubarrones que en las alturas se disuelven. Es el orgullo una pasión que ofusca la razón del hombre, hinchándola de soberbia vana. Es el orgullo el vicio horrible que aleja del pobre, del desvalido y del débil, y va directamente atacando a la caridad. Odio el orgullo y al orgulloso, porque el corazón que lo lleva consigo a Satanás. El corazón del orgulloso no está limpio y casi siempre el orgullo se acompaña de la impureza. El foco del orgullo es Satanás, y de este centro abominable parte inundando millones de corazones. El orgulloso es altivo, vano, ruin e iracundo, avaro, envidioso, fatuo y muchas veces hipócrita. La sensualidad lo arrastra, la humildad le da en rostro, la mortificación le repugna, el contacto con el pobre la quema. Es doble, falso, egoísta, murmurador, colérico, vengativo, rencoroso y hasta pérfido. Todos los vicios y pasiones repercuten con más o menos eco en el corazón del orgulloso. La frialdad lo hiela, la mólice lo arrastra, la comodidad y la más refinada delicadeza hacen de él su presa. El cansancio espiritual, el fastidio por las cosas divinas y el desaliento lo embargan. La sordera espiritual en él mora, porque el repercutir de las pasiones no lo deja escuchar la suavísima voz de mi Santo Espíritu. El corazón del orgulloso vive siempre agitado y en una continua angustia por no verse ensalzado de los demás, a lo menos hasta el punto que él tiene la convicción de merecer.
El corazón del orgulloso no tiene paz, ni tranquilidad, ni reposo. Con el constante anhelo de verse encumbrado e insensado, se hace desgraciado. Es el corazón del orgulloso delicado y susceptible, y con cualquier viento se enfurece y desespera. Siempre está dispuesto a incendiarse con la menor chispa de los celos y de la envidia que consigo mismo lleva. Y las tempestades que estas pasiones levantan en su interior son furiosas, desencadenadas y temibles, capaces de su desenfrenada furia, hasta de privar al hombre de sus sentidos y a veces hasta de la razón. Muy desgraciada es el alma que a tan poderoso monstruo lleva consigo, y si no lo degüella y mata, continuará haciéndola infeliz por toda la eternidad, en el antro espantoso de un infierno creado expresamente para castigo del orgullo. Es el orgullo el adversario de la humildad, es la soberbia disfrazada con colores más vivos, pues el orgulloso vive y respira a la soberbia misma. Muy lejos del orgulloso se encuentra la hermosa virtud de la paciencia. En las contrariedades, desencantos y decepciones de la vida llega a su colmo la desesperación, porque como vive de vanas imaginaciones y ficticios castillos de humo, al tocar las realidades cae de alturas muy grandes, haciéndose terribles daños. Y es tan corrosiva esta pasión maldita del orgullo que no solo invade el trato exterior del hombre, sino que pasa aún a su trato interior conmigo. Por poco y mermado que éste sea, se impregna de tal manera en el modo de ser y aún en el mismo ser del hombre, que todo él respira orgullo y soberbia. Cuando envío alguna pena o dolor para su bien, él también contra mí se enfurece, más o menos abiertamente, y de aquí proceden las miles y miles de blasfemias horribles que mis oídos santísimos escuchan. Cuánto y cuánto ofende a Dios el corazón del orgulloso. Es un encadenamiento de pecados el que lleva consigo el orgullo, que casi nunca llega a contarse sus eslabones. Es una cadena de hierro que Satanás pone al cuello del orgulloso, la cual lo arrastra a la perdición eterna. ¿Cuántas cadenas de esta clase existen en el mundo material y aún espiritual? Porque el orgullo es fruto de todos los climas y mueble de todas las estancias, en los palacios y en las chozas, en los salones y en los claustros, en el orden exterior y en el interno fondo del alma. Se encuentra esta serpiente infernal llena de emponzoñado veneno. En la vida espiritual hace también su nido, en la vida ordinaria y común, y aún en la extraordinaria se introduce este maldito vicio, aborrecido especialmente de Dios por los males infinitos que causa en las almas. Oh vicio abominable del orgullo, que hizo caer a un ángel de su trono
y por el cual el mundo está inundado de males y de pecados. Vicio aborrecido de Dios como Satanás, su autor miserable, que desesperado se revuelca delirante y lleno de furor en su propia obra. La cruz lo aplastará, porque ella es el aguijón del orgullo y la pesadilla de Satanás. El remedio del orgulloso está en la cruz, porque de la cruz brota la humildad, y esta bendita virtud es el contraveneno del orgulloso. El alma que desee curarse de este gangrenoso mal, que ocurra al desprecio, al renunciamiento total de su voluntad en brazos de la obediencia, que se abrace de las humillaciones más profundas y repugnantes, del trabajo, del vencimiento, de la sujeción y paciencia, con energía, firmeza, constancia y generosidad, que se clave en la cruz, y en esta voluntaria y constante crucifixión encontrará estas hermosas virtudes y aún la fortaleza para ponerlas en práctica. Dentro de la cruz se encuentran todas estas riquezas y preseas con que se derrocan los vicios y se compra el cielo. La enemiga mortal de Satanás es la cruz. A nadie odia excepto a María, tanto como a la cruz, porque sabe muy bien que en ella están vinculadas todas las riquezas espirituales. No ignora que ella es la puerta por donde se entra al cielo. La cruz es la puerta del paraíso. Cristo crucificado es la llave divina de esa puerta ensangrentada. Concluyó su vida clavado en ella, para que las almas, con tan divina llave, abrieran la puerta de la Jerusalén celestial. Con sus méritos infinitos, las almas, teñidas con su sangre y cooperando con las virtudes que se encuentran en esa cruz, entrarán triunfantes en el cielo. En la cruz se estrella todo orgullo. En el fruto bendito de ese árbol santo que es Cristo, se deshace, desbarata y disuelve toda soberbia del corazón. Ante el Cordero sin mancha crucificado, caerán los más orgullosos corazones, embotándose en la cruz los emponzoñados levantamientos del alma soberbia. En la sombra de la cruz se desvanecen todos esos humos fantásticos de vanidad mundana y encumbradas aspiraciones del orgullo. Ahí se quebranta la soberbia, se calienta el corazón frío o tibio, se calma todo ruido mundano, se depone todo odio, rencor y venganza, y se encuentra la paz, la tranquilidad, la serenidad y el reposo. Y con su divino contacto comenzará el corazón a gustar el suavísimo sabor de la humildad profundísima, de la pureza inmaculada, curando totalmente todos los males. En la cruz está el remedio del orgullo. En la cruz se estrella toda mala pasión, rompiéndose en 1000 pedazos. En la cruz nace, crece y se desarrolla la vida del Espíritu, vida purísima, ya crucificada,
que hará feliz al hombre en el tiempo y en la eternidad. El octavo vicio opuesto a la virtud de humildad es el amor propio. El amor propio es digno hijo de la soberbia y del orgullo, e íntimo amigo, familiar y constante amador de la hipocresía. Lleva en su seno todas las malas cualidades de sus padres, refinadas y escondidas, sin dejar casi punto sano en el corazón del hombre infectado de esa peste. Espantosos son los males innumerables que este infame vicio, cubierto con 1000 disfraces de brillantes colores, hace en el corazón del hombre. Procede de la fuente de todo mal, es decir, de Satanás mismo. En sí lleva su fisonomía y parecido. El amor propio consiste en una refinada y delicadísima soberbia que lleva siempre consigo las capas de la discreción, de la prudencia, de la necesidad, del honor ofendido y de otros 1000 pretextos y suposiciones con que endulzan su veneno. Entra con igual libertad y descaro en el corazón del santo como en el del perverso. Es una moneda de muchos cuños que corre y circula por todas partes y direcciones. Excepto María, que no tuvo jamás la menor mancha, casi no ha existido hombre en la tierra en donde más o menos no se haya introducido este vicio hipócrita y traidor. El amor propio es un miasma fétido que corrompe las acciones del hombre y aún los actos internos con que se vuelve hacia mí, y de meritorios e inocentes los cambia en ofensivos y dignos de reprobación y de castigo. El amor propio es el gusano roedor que destruye las obras del hombre y echa abajo a torres de santidad, minando sus cimientos. Muchos apóstoles, muchas almas grandes que habían subido a la empinada cuesta de la perfección, cayeron después en el más profundo abismo de los vicios por el amor propio, que fue principio de tan lamentables daños. Esta maldita soberbia disfrazada ha ido poco a poco destruyendo el edificio hasta echarlo por tierra y convertirlo en ruinas y leña seca para el infierno. El amor propio es un mal que a la vista parece pequeño y sin embargo es un monstruo que devora a millares y miles de corazones. Es el amor propio un ladrón que roba al alma sus merecimientos, desvirtuando sus actos y valores. Es el veneno que emponzoña los frutos del espíritu. Es el que desdora a las virtudes más encumbradas. Es la plaga que inunda los campos de la vida espiritual, destruyendo cuanto toca, o cuando menos manchándolo para causarle daño. Es el vicio que echa abajo las comunidades. Es el fin, el enemigo y adversario de la humildad, del sacrificio, de la abnegación y del dolor. El amor propio detesta la pobreza, mortificación y penitencia, y huye de toda pena, sufrimiento y cruz. El amor propio
huye de la cruz, es decir, del crucificado, y con esto de todo bien, porque el alma que se aleja de la cruz y la rechaza, se aleja de Jesús y lo rechaza. El amor propio busca instintivamente satisfacer su sed en todas las formas y maneras posibles. No le importan medios con tal de cumplir su constante anhelo. El amor propio es insaciable en sus aspiraciones, y mientras más el alma con él condesciende, más desenfrenadamente se le impone, llegando esta fiera a dominarla por completo, estableciendo en ella su reinado. La comodidad, la mólice, la pereza y la delicadeza son frutos de este árbol podrido del amor propio. La sensualidad es su asiento, y en ella crece, se desarrolla y se impone, concluyendo por reinar abiertamente con la crecida soberbia que lleva consigo. El amor propio hace estragos incalculables en el hombre. Desgraciada del alma que se deja coger por este monstruo, disfrazado en las cosas pequeñas, porque él se sobrepondrá con sus rugidos más tarde, y sin una gracia muy especial y grande, será impotente para dominarlo y destruirlo. El amor propio es un mar tempestuoso y desencadenado en el mundo, y en la vida espiritual es un mar en calma, pero siempre mar, y aun cuando en su superficie aparezca la tranquilidad, esta es fingida y aparente, porque en su fondo rugen y se estrellan las olas de mil encontradas pasiones hipócritamente ocultas. Su codiciado campo es el de la vida espiritual, y ahí recoge sus mejores frutos y más delicadas cosechas. Las almas que se buscan a sí mismas lo llevan consigo, lo mismo que las que no se renuncien totalmente. Las que hipócritamente se llaman indignas, viles y miserables, las que se detienen interiormente a contemplar sus triunfos y conquistas, las que con mirada tierna y cariñosa se miran con cierta dulce satisfacción, las que allá en lo muy recóndito de sus corazones se han formado un trono en el cual suben de cuando en cuando a contemplarse y a complacerse en sí mismas, aunque esto ocultísimamente, todas estas llevan muy hondo una falange de falsas perfecciones y santidades que Satanás ha metido dentro de ellas con el más refinado amor propio. Toda alma que de verdad no muere a sí misma sin volverse a tomar, ni siquiera a buscarse, que no se entierre y se corrompa a sus mismos ojos, que al encontrarse en su camino se desprecie y huya hasta su sombra, lleva al amor propio consigo. El alma que no se determine con firmeza, energía y constancia a luchar y a morir antes que dejarse vencer, tomando estas tres armas poderosas que hieren y sangran al empuñarlas, se quedará envuelta en su amor propio y nunca podrá subir a la cumbre altísima de la perfección. El profundo desprecio propio y la crucifixión constante
dominando en su nacimiento a todo levantamiento del alma, por pequeño que éste sea, aplastando siempre su soberbia y orgullo, degollando inmediatamente que aparezca cualquier acto de propia complacencia, adelantándose aún a prevenir el menor viento del corazón por medio del propio conocimiento y continua guardia. Todo esto derroca y destruye el amor propio, y si aparece de vez en cuando en el alma, así de esta manera crucificada, es tan débil que lejos de hacerle daño, le sirve para humillarse más y más y vivir en continua vela para no ser sorprendida y derrotada. Estos son los remedios del amor propio, pero remedios que duelen e implican un decidido combate en almas valientes, generosas y activas. Las almas flojas y perezosas se quedarán sumergidas en el amor propio y continuarán su vida de interminables caídas en el mar profundo de la soberbia. Es de tal importancia acabar con el amor propio que destruyéndolo o debilitándolo se triunfa de muchos y multiplicidad de vicios. Todos ellos lo llevan consigo en más o menos grados, pero no existe uno solo en donde este conjunto odiosísimo de soberbia, orgullo y amor propio no se encuentre. Terna aborrecible que inunda al mundo, inficcionando a las almas con su emponzoñado aliento. La cruz destruye el amor propio y lo aplasta. El amor activo incendiado por el dolor le hace la guerra, purificando a las almas y derrocándolo de su trono. El dolor da a Cristo la gloria que Satanás le quita. Destruye el reinado del amor propio, porque el dolor hace que el alma le busque y le ame, y el alma que le ama de veras se aborrece, y en este feliz aborrecimiento y odio santo de sí mismo está la muerte del amor propio. En la cruz está su completa derrota. Feliz el alma que de ella se abrace y que clavada en ella muera a sí misma para resucitar en mí y vivir tan solo la vida divina de la gracia. Esta alma dichosa que tal haga comenzará en la tierra una vida de amor purísimo y santo que continuará después en la eternidad. El noveno vicio opuesto a la virtud de humildad es indiferencia culpable. La indiferencia procede de la disipación y de la soberbia. La frialdad y la tibieza forman su atmósfera. Llega la indiferencia a helar a tal grado el corazón que nada es capaz de volverlo a la vida de la gracia. Este horrible vicio acrecienta a la infidelidad y a la inconstancia, y su sello es la ingratitud. Un alma pecadora tiene remedio, una indiferente no lo tiene. La indiferencia culpable es la reina de todos los vicios y lleva al alma a la impenitencia final y de ésta al infierno. Las almas pecadoras y aún obstinadas llegan a convertirse con un golpe de la gracia, pero las indiferentes
llevan en su seno la sordera total, esa fatal insensibilidad para todo lo divino que les cierra por completo las puertas del arrepentimiento y de la gracia. Llegan las almas a esa letal indiferencia, cúspide que corona a todos los vicios, por la misma escala que ellos le proporcionan. Satanás va conduciendo de la mano a esas desgraciadas almas hasta hacerlas tocar la cumbre maldita de la indiferencia. A ella llegan por la soberbia, lujuria e impureza con más prontitud que por otros vicios, pues estos principalmente hielan las almas y las sumergen en esa emponzoñada fuente de la glacial indiferencia. La indiferencia mata los sentimientos santos en el alma, le quita la vida de la gracia y la hunde en una atmósfera tan especial cuanto venenosa, de la cual jamás la deja salir. No es esta, por cierto, la indiferencia santa que hace al alma pura entregarse totalmente a la voluntad divina. Todo lo contrario es la indiferencia maligna, nacida en un corazón infame y como injertado con todos los vicios. A esta indiferencia la produce el pecado y él la alimenta, la hace crecer y desarrollarse, para con ella dar muerte al alma infeliz que la lleva consigo. A las almas indiferentes nada les conmueve en la vida, y menos en la vida espiritual. Ven los sacramentos santos y todo lo divino por los anteojos ahumados de la indiferencia, ni se aterrorizan con las verdades eternas, ni se conmueven y derriten con la suavidad de mis ternuras y sacrificios por ellas mismas. La soberbia las ha penetrado a tal grado que sentadas en su trono, el mismo Dios que viniera a sus pies no las movería de su sitio. Qué grande desorden existe dentro de esta glacial indiferencia que nada es capaz de disolver. Cuánto debieran las almas librarse de ella. Y no se crea que de un golpe toma posesión del alma, no. Va minándola poco a poco por los vicios que se llaman pequeños y no lo son, por los respetos humanos, por la comodidad, mólice y delicadeza, por la debilidad y fragilidad, por la inconstancia y la cobardía, por la ociosidad y el fastidio, por la excusa y la mentira, por el cansancio y la susceptibilidad, por el fingimiento, hipocresía y disipación, y por fin por el sensualismo completo y todos los otros vicios crecidos en malicia e intensidad. Esta es la escala maldita por la cual el alma desgraciada sube a la indiferencia, y cuánta existe en el mundo. Conduce a crímenes innumerables, y el infierno se goza al ver cundiendo en las almas el indiferentismo religioso. No tiene remedio la indiferencia, sino en una total reforma interior de las almas, cosa bien difícil, por cierto, si un torrente de especiales gracias no viene del cielo a conmoverlas. El 10º vicio opuesto a la virtud
de la humildad es la obstinación. La obstinación nace de la malicia infame y lleva en sus venas el veneno de la impureza, de la lujuria y sobre todo de la soberbia más crecida. Lleva el germen del mismo infierno y generalmente, a no ser que una gracia muy especial la quebrante, la impenitencia final y la condenación es su fin. Es la obstinación vicio del corazón impuro y orgulloso. No ve ese vicio porque no tiene luz y no la tiene porque vive envuelto en la negrura de los pecados que más ciegan el entendimiento y que cortan toda gracia sobrenatural para el alma, puesto que la apartan de Dios, dándole la muerte con la culpa mortal. La gracia jamás ilumina al corazón obstinado. La obstinación es un vicio horrible que apaga la luz de la fe sin volver a vislumbrarla el alma. Hay incrédulos que llegan a humillarse y con esto a salvarse, pero el alma obstinada jamás se humilla, sino que perseverando en su pecado, levanta la cerviz contra su Dios y Señor, y al fin muere aplastada con la ceguera más espantosa, pasando luego a otra tenebrosa noche del infierno. Y esta obstinación es un castigo más bien que un vicio, castigo terribilísimo de mi justicia para con las almas impuras, maliciosas y soberbias. También hay obstinación en la vida espiritual, por la cual las almas igualmente se condenan. Esta obstinación tiene parecido con la de los pecadores, porque se apoya también en la soberbia, aunque en diversos puntos. El alma que se obstina en su juicio propio, que no detiene en el mal camino de los embustes de Satanás y que no hace caso de los avisos que la gracia particular y oportuna le ha enviado, y que por su dureza y capricho continúa en su torcida carrera, aun cuando se le enseñe la luz, esta alma se perderá y se hundirá más tarde en espantosos vicios. Que se detengan las almas, que miren bien el terreno que pisan, examinando detenidamente su marcha para que no caigan. Humildad profundísima, obediencia ciega, pureza angelical y crucifixión. Estos son los puntos cardinales de toda vida espiritual sólida y las palancas potentes que deben sostenerla bajo mi sombra. Que examinen estos puntos las almas religiosas, que si sobre ellas giran, estarán muy lejos de la ofuscación y de la obstinación. El 11º vicio opuesto a las virtudes de humildad es cólera. La cólera es hija de la ira y descendiente de la soberbia, y por tanto del mismo Satanás. Lleva en sus venas a todas las cualidades de su madre, en su más completo desarrollo. Ella estalla como la pólvora en sus manifestaciones, incendiándose con el vivo fuego de la espantosa ira. La cólera es también ciega y precipitada, y en sus exposiciones de crecido furor deja al alma con 1000 manchas de pecados, muchas veces de grandes consecuencias y funestos daños.
La cólera es el espejo en que Satanás se mira. Esta pasión de la cólera es aturdida, precipitada y desordenada. La obstinación muchas veces y la ofuscación siempre la acompañan. Ay del alma infeliz en la cual hace su nido esta desenfrenada pasión que detesto. La vehemencia de este vicio hace tal violencia a los actos del hombre que lo precipita a muchos males de graves consecuencias y lamentables desenlaces, de los cuales siempre tiene que arrepentirse. La cólera es una pasión atronadora que llena los sentidos de ruido y de agitación y hace su nido en el corazón del orgulloso y del soberbio. La cólera es una chispa volcánica que en un instante enciende el corazón del hombre con la pasión espantosa de la ira. En donde está la cólera no existe la paz, centro del Espíritu Santo, y ese vicio aleja todas las santas inspiraciones del alma que la posee. El alma colérica es soberbia y vive continuamente dentro de unas polvaredas que no la dejan ver mi divina imagen. Llenan los oídos del alma en donde la cólera es ordinaria, de tal ruido que jamás pueden escuchar la suavísima voz del Espíritu Santo. Estos oídos no están dispuestos y son sordos a las inspiraciones de la gracia. El alma colérica ve con dobles anteojos de oculta soberbia cuanto la rodea, y por tanto la realidad huye, y lo que no es aparece siempre en su camino, torciéndola y engañándola. Todos los sentidos se desordenan con esta pasión terrible de la cólera. Y ay del alma que llega a ser su presa, vivirá desgraciada, y si no se detiene, tal vez los pecados a que pueda conducirla sean ocasión de su perdición eterna. Oh Satanás, cuántas conquistas haces con este maldito vicio que oscurece la razón del hombre. La cólera, sin embargo, como principio o germen activo en el corazón del hombre, es una fuerza buena y de grandes provechos, puesto que bien ordenada proporciona a las almas grandes merecimientos. Pero el mal del temperamento ardiente del colérico consiste en el desordenado uso de tal pasión, y en que lejos de refrenar sus ímpetus le da rienda suelta, dejándola crecer y desarrollarse y dominar a la razón y a la voluntad. El remedio para este mal consiste en el dominio propio, tanto para la madre como para la hija, es decir, para la ira como para la cólera. Su antídoto está en el sacramento del altar, en la recepción continua de aquel corazón todo dulzura, paciencia, mansedumbre y humildad. Este es el remedio de los remedios, la fortaleza del alma, el contraveneno para todos los vicios, la fuente inagotable de todo lo bueno, santo y perfecto. Ahí está el foco eterno de las virtudes, el amor más grande y el dolor más sublime, por los cuales desciende todo bien a las almas que lo buscan con avidez y constancia. Esa carne purísima e inmaculada
y ese vino que engendra vírgenes son la curación y también la preservación de todos los vicios. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.